teaduspõhise selle praktika rakendamiseks. Esimene asi teil peab olema, mida parem küsimus teil on, mida parem kliiniline küsimus teil on, seda paremini te saate valida, millisesse statistilisse rühma te seda patsienti sobitate. Siis te järgmise sammuna te otsite informatsiooni ja olgu selleks mingisugune raamat, mille te viimase aasta jooksul ostsite. Kui teil on mõni raamat, mis on üle 15 aasta vana ja see ei ole anatoomia raamat, siis tõenäoliselt oleks aeg see välja vahetama hakata. Aga isegi see on parem kui mitte midagi. Ja eriti kui te otsite veel artikleid kuskilt, siis seda enam. Ja artikleid, mõned kohad, kus saab artikleid leida, viitasin selles abstraktis on olemas ka mõned kohad, kus on hea lihtne otsida. Sest teinekord on, et mõni haigus teie tavalisele ravile ei allu ja siis te tahaksite teada, mis toimub ja siis saab neid artikleid otsida. Siis järgmine on, te peate need tulemused rakendama praktikasse ja kindlasti viimase sammuna te teate minema tagasi ja vaatama. Tegin seda, tõstsin patsiendi sinna statistilisse rühma ja tulemus on soovitud, kas sain samasuguse tulemuse. Ja võib-olla teil tekib sellest järgmine hea kliiniline küsimus, mida lahendama hakata. Kui te olete nüüd selle mingisuguse allika, olgu selleks raamat, ajakiri, artikkel kätte saanud, siis te peate hindama selle tehnilist väärtust, sest igas uuringus on oma puudused. Näiteks, kui väga palju uuringud on tehtud referentskeskustes, kuhu saadetakse edasi haiged loomi. Kui me näiteks võtame minu patsiendid ja meie kliiniku kõik patsiendid, siis minu patsientide hulgas on ebaproportsionaalselt palju südamepatsientide ja ebaproportsionaalselt vähe nahahaigustega patsientide. Ja seetõttu see on süstemaatiline viga, et kui me järeldame minu patsientide alusel midagi meie kliiniliste patsientide kohta. Ja samuti üks väga oluline aspekt on see, et uuringutes sageli hinnatakse statistilist olulisust, aga statistiline olulisus ja kliiniline olulisus võivad olla kaks täiesti ise asja. Ja selleni ma kohe jõuan kahe südameravimiga, millest ma põgusalt teile siinkohal räägin. Tõendusmaterjali kategooriad, kui on tehtud randomiseeritud kontrollrühmaga topeltpimekatse, siis tõenäoliselt me võime olla veendunud, et need järeldused, mis sellest on tehtud, on väga head. Retrospektiivne kohordiuuring tähendab seda, et kui me lähme kliiniku kartoteeki tagasi ja otsime sealt mingisugust tüüpi haigused ja siis analüüsime, mismoodi nende peal on ravi toiminud, see on selline tagasivaateline. Haigusjuhtude seeria on veidikene veel madalam ja eksperthinnang ilma kliinilise analüüsita on suhteliselt vähe väärtuslik, kuna teda ei ole kliiniliselt analüüsitud. Ma võin siia näiteks tuua sellise asja. Humaanmeditsiinis südame kateteriseerimise puhul on kui pärlarteri kateteriseerimise puhul, kas kasutada hüübimisvastaseid preparaate või mitte. Ja asi käib niimoodi, et te võtate järjest patsiente, kui te juhtute olema pärlarteri kateteriseerija, kateteriseerite neid jupp aega, kuni esimene sureb ära sellepärast, et ta sai trombi, sellepärast, et kateeter võib põhjustada trombi tegema. Esimene sureb sellepärast ära, et sai trombi, siis te mõtlete, ei, tegelikult vist ikka peaks neile andma hüübi. Siis te annate hüübimisvastaseid preparaate kõikidele oma järgmistele patsientide, kuni järgmine sureb ära sellepärast, et sai ajuvere jooksu. Siis te mõtlete, et ei, ikka see ravimi andmine on paha. Aga kui sellest teha nüüd statistiliselt analüüsida, siis tuleb välja, et tegelikult on hea anda neile neid hüübimisvastaseid, sest neid ajuvere jooksudesse sureb vähem kui trombidesse. Et siis see ongi, sellepärast eksperthinnang väga ei loe nii. Ja
kliinilised katsed kõik viiakse ühtemoodi läbi, et samamoodi kliiniline küsimus, te püstitate hüpoteesi, te leiate oma uuringumeetodid, mille alusel siis seda hüpoteesi ümber lükata. Ja tegelikult, mida kliinilises katses või selles statistikaga tehakse, statistikaga ei tõestata ära, et see asi, mida ma uurin, tõenäoliselt toimib, vaid seal on, uuritakse statistiliste meetoditega, et selle asja vastand on tõenäoliselt juhuslikult toimumas, ehk siis nullhüpotees. Ma ei hakka siinkohal statistikasse väga hullusti sisse minema, aga kellel huvi on, saame rääkida. Ja nüüd tulekski kahe ravimi katse juurde. Mõlemad on südameravimid, mõlemad katsed on mitte väga vanad. See on avaldatud 2007, mis on juba muidugi meditsiinilises mõttes suhteliselt vana artikkel. Ehk siis see räägib meile enalapriili toimest klapipuudulikkuse mitraalklapi haiguse korral, et kas, kui me hakkame varajases järgus enalapriili andma nendele koertele, kas see lükkab selle haiguse kliinilise faasi jõudmist edasi. Teine artikkel on täiesti värske, see on eelmise aasta tagumises otsas avaldati pimometaanist ehk siis vetmediinist. Samasugune asi, kas prekliinilises järgus vetmediini andmine lükkab edasi selle kliinilisse faasi jõudmist. Ehk siis küllalt sarnased uuringud. Ja tavaliselt on isegi üsna piisav üldjuhul, kui te loete selle abstrakti läbi, sest abstraktis räägitakse ära kõigepealt, miks seda uuringut tehti, ehk siis taust, siis mis hüpoteesile nad jõudsid, milline populatsioon neil oli, millised patsiendid nemad valisid, sest see on äärmiselt oluline teadmine, nagu ma ennast ütlesin, et selleks, et rakendada seda teadmist näiteks bokseritel DCM-il, ei saa olla veendunud, et see toimib samamoodi. Sest nende populatsioon oli Dobermanni prekliinilise DCM-iga. Siis te saate teada tulemused, neid ei tasusid siinkohal väga läbi lugeda ja järeldused, millised kliinilised järeldused on. Ja nende järeldus oli, et pimometaani Dobermannidele andes see kliinilise haigestumise hetk lükatakse natukene kaugemale edasi. Aga nüüd võib teil tekkida küsimus, et kui palju kaugemale, et see on statistiliselt oluline, aga näiteks palju maksab pimomentaan? Kõlab nagu ma ei teaks mitte midagi. Palju pimomentaan maksab Dobermanni suurusega koera? Purk on, mis ta on? 5 milligrammised. Keegi teha? No kallis ühe sõnaga. 700. Krooni. Ma loodan ka. Jah, äkki oli. No oletame, et siis on siis... Aga see on selle hinnaga, mis aastad sealt? Jah, 50 päeva jagu on, ütleme, 1000 krooni, ma mõtlen veel kroonides. 50 päeva, ehk siis, mis on 20 krooni päeva. Üks on raha. Ja kui statistiliselt on küll vahe vahel, aga näiteks, et selleks, et saavutada see vahe, te peate 5 aastat andma vetmediini selleks, et saada 2 kuud kauem elavat koera. Jällegi küsimus, kas see investeering tasub ennast ära. Ehk see statistiline olulisus ei pruugi olla kliiniline olulisus. Nüüd, kui minna selle teise haiguse juurde või teise ravimi juurde, siis siin kehtib sama, et enalapriili andmine, kas see lükkas edasi kliinilise haiguse tekkimist. Nende koerad oli 124 koer, kellel oli kompenseeritud mitraalregurgitatsioon ja nende tulemus oli, et krooniline enalapriili andmine põhjust mõõduka kuni ulatusliku mitraalregurgitatsiooni korral lükkab haiguse kliiniliste tunnuste tekkimist edasi. Ehk siis kas selle põhimõtteliselt soovitaksite oma patsientidele neid ravimeid selle teadmise põhjal? Kas teie järgmine Dobermann, kellel on prekliiniline DCM, saab vetmediini ja kas teie järgmine
segavereline kompenseeritud mitraalklapi puudulikkusega või regurgitatsiooniga patsient saab enalatriili. Tuleme selle vastuse juurde tagasi. Ja siis me saame vaadata, mis nad siis tegelikult tegid. Ehk siis natukene rohkem on vahel vaja lugeda abstraktist, alati üksinda ei piisa. Ja ma näitan ära need kohad, kust on artiklis, tegelikult ei peagi üldse lugema tervet artiklit läbi, on täiesti paar lehte, mida tuleb vaadata selleks, et teada saada, kas teie patsiendile see sobib. Esimene asi on see, et milline oli nende hüpotees. Ja hüpotees on enamasti, kui on sissejuhatuse viimane lause, sissejuhatus on see, et räägitakse ära, et miks neil tekkis see kliiniline küsimus. Me nägime selliseid koeri ja me vaatasime, et äkki pimobentaan võiks lükata edasi nende kliinilist haigestumist. Ja selle tõttu me jõudsimegi hüpoteesini, et krooniline pimobendaani andmine Dobermannidel prekliinilise DCM-iga lükkab seda kliinilist haigestumist edasi. Sama kehtib teise artikli kohta. Sissejuhatuse viimane lause ütleb meil ära, et ehk siis uurida, kas enalapriili andmine lükkab nendel mitraalklapi haigusega koertel kliiniliste tunnuste tekkimist edasi. Siis nad on valinud siis võibki järgmiseks hüpata nende järeldustele, et te ei pea tingimata lugema palju rohkem. Te võite lugedes läbi nende järeldused, te saate teada, et pimobendaani andmine oluliselt 9 kuu võrra pikendas kliinilise haigestumise tekkimist. Ehk siis nüüd te teate juba, et see investeering, te saate omanikule öelda, et kui me hakkame teie Dobermannile prekliinilise DCM-iga andma täna pimobendaani, siis keskmisel koeral 9 kuud kauem läheb aega ja omanikule võib see meelde, sest 9 kuud Dobermanni elus on minu arust kõik juba. Lisaks pimobendaan ei põhjustanud rohkemat suremust. See on ka hea, selles mõttes, et kui näiteks osad saavad küll 9 kuud kauem elada, aga teised osad hakkavad jälle kiiresti ära surema, et alati on ka see ohutuse pool asjal. Nii. Ja see on siis teises artiklis, millisele järeldusele nemad jõudsid. Nemad jõudsid ka järeldusele, et enalapriili sellises koguses andes kliinilised tunnused tulevad hiljem. Aga nad ei ole nii selgesõnaliselt väljendunud, et kui palju hiljem. Ja seetõttu ilmselt peate veel natukene minema tagasi ja vaatama nende numbreid. Nüüd tahate täpsemalt teada, millised patsiendid neil oli ja materjalides meetodites on alati väga selge sõnaga kirjas, millised Dobermannid sõltumata soost sellises vanuse vahemikus. Nüüd te saate otsustada, et mul on täpselt samasugune patsient. Järelikult ma saan nende tulemusi rakendada oma patsiendile kenasti. Vabandust, ja siin on veel ka need patsiendid jäeti välja, ehk siis kui sellel Dobermannil oli veel mingi teine haigus, siis jäeti ta välja ja kui neil oli varem olnud mingid ravimeid saanud südamehaiguste suhtes, et siis te saate vaadata, kas nad räägivad teie patsiendist või on neil mingid muud patsiendid. Ja siin täpselt samamoodi materjalides meetodites räägitakse lahti täiesti tüüpilised patsiendid pidid olema vähemalt 5 aastat vanad, need pidi olema mitraalklapi puudulükkus ja ultraheliga tõestatud südames muutus. Siis saate te näha, mis nad tegid, mis oli see ravim või protseduur, mida nad andsid. Sest kui te alguses lugesite siis sellest abstrakti osast, siis seal nad ei öelnud, millises doosis nad andsid. Ja seetõttu kahjuks nad ei vastanud ka teie küsimusele, kui palju ma pean selle Dobermannile andma. Aga siin nad seletavad lahti, et katserühm sai sellises doosis ja kuidas need koerad jaotab ühte ja teise rühma. Doosi numbrid, need on antud juhul ei oma tähtsust. Siin täpselt samamoodi treatment ja monitooring, et siis mis ravimit ja kui palju ainult. Ja
igasuguse artikli juures, eriti kui on selline lõpptulemusele orienteeritud uuring. Ehk siis, kas minu tehtava protseduuri või antava ravimi tulemusena loom elab kauem või elab paremini, kui sa defineerid selle lõpp-punkti näiteks kongestiivsesse südamepuudulikkusesse jõudmise hetkena. Siis nende juures on alati selline asi nagu Kaplan-Meier analüüs. Ja Kaplan-Meier on tegelikult üks suhteliselt lihtne statistiline meetod ja seda on hea lihtne lugeda. See ülemine jutt siin on pimoventaan ja alumine on placebo, ehk siis üks rühm, kes said ravimid, teised, kes said suhkrukommi. Ja iga kord, kui üks nendest patsientidest jõudis sellesse lõpp-punkti, mille nemad defineerisid äkksurm, kongestiivne südamepuudulikkus, ehk siis kui nende patsient jõudis sinna, siis see, need siin on protsendid, see protsent väheneb. Väiksem protsent patsient on elus. Sama kehtib ka placebo kohta. Iga kord, kui keegi jõudis finišisse, siis üks sammukene astutakse allapoole. Vähemalt siinkohal räägime lahti, miks on need tsenseerimiskriipsud ka seal olulised, aga osa patsiendid tsenseeritakse, aga lihtsalt, et nende info hoida selles analüüsis, siis on erinevad meetodid, kuidas tsenseerida. Aga kui te vaatate seda graafikut, siis selle koha peal on 50% loomadest surnud nende katses ja siit te saate selle keskmise elukestuse, et kui te tõmbate siia jõtile päevades, mis tuleb siin mingisugune 400, pimovendaaniga tuleb 600, ütleme. No, nüüd te saate omanikule öelda, et kui me anname pimovendaani, siis keskelt läbi on tal šanss 9 kuud kauem elada. Selles uuringus need Kaplan-Meier kurvid, see on täpselt samasugune nagu teised. Enalapriil on need kastikestega asjad ja placebo on need kolmnurgakestega asjad. Ja lihtsalt vaadates seda graafikut, teadmata midagi tingimata statistikast ja log-rank testidest ja muudest sellistest lahedatest asjadest, siis vaadates seda graafikut, mida te võite öelda selle asja kohta? Vahet on või? 50% joon on siin, noh, okei, siin on mingisugune ebamäärane, aga need jutid jooksevad üsna kõrvuti on. Aga kui te vaatate seda, siis tegelikult enalapriiliga patsientide algatuseks surevad rutem. Esimese 60 päeva jooksul enalapriili patsientid surevad rutem. Ja seal on tegelikult, kui seda väga põhjalikult lugeda, siis seal on aru saada, miks nad surevad. Neil läks natukene halvasti, neil sattusid grupid erinevad olema ja enalapriili gruppi sattus viletsamaid loomi, aga tegelikult võib-olla on põhjus selles, et mingisugused osad koertest, kellel sa alustad, see enalapriil tapabki nad ära. Nüüd, seetõttu ma väga ei julgeks soovitada, siis nad tegid veel peened nipid siia selleks, et kuidas sellest esimesest 60 päevast lahti saada, tegid ühe teise samasuguse graafiku, aga nihutasid selle 60 päeva peale. Ja siis see soovitus, mida te saaksite omanikule anda, kõlaks umbes niimoodi, et kui me hakkame andma teie mitraalklapi puudulikkusega prekliinilises faasis olevale koerale enalapriili, siis juhul, kui ta 60 päeva hingest püsib, siis tal on nii ja naa palju suurem tõenäosus elada ja tegelikult sealt see vahe tuli niivõrd väikene, et see oli küsitav, kas see on üldse hea. Et noh, ma arvan, et sellist soovitust omanikule anda on suhteliselt raske. Ja seetõttu need kaks katset ilmestavad üsna hästi, kuidas võib see põgus artikli lugemine põhjustada seda, et me ei anna päris pädevat meditsiinilist soovitust. Ja kui te mäletate nende artiklite pealkirju, ma võiksin sinna tagasi kerida, siis kui te märkasite, siis selle artikli pealkiri
veel. Pealkiri. Selle artikli pealkiri, kas see kõlab väga ambitsioonikana? See pealkiri minu arust kõlab veidikene sellisena, et me uurime, kas asi toimib. On. Ja siis nad tegid oma uuringu ära ja ütlevad, et me uurisime ja saime teada. Ja meil on hea meel teatada, et 9 kuud paremini läheb. Kui te vaatate selle teise artikli pealkirja, me teeme katse, millega me tõestame, et enalapriil toimib. Ja see tähendabki seda, et kui ainult sellist pealkirja vaadata või väga põgusal lugemisel, see artikkel jätab palju sellise mahlakama mulje. Aga selle, kas kumma sisu on väärtuslikum, jätan ma teie otsustada. Ja kas te annate oma järgmisele mitraalklapi puudulikkusega patsiendile enalapriili 5 aastaks või DCM-iga Dobermannile vetmediini 5 aastaks, selle määrab teie otsus.